Ua tatala aloaia nei le fale teu oloa fou a le Malo lea ua i lalo o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, sa faatupe mai le poloketi o le SAFPROM. O le tau atoa o lenei galuega e tusa lea ma le 4.4 miliona tālā, ma o le 75% o le tauaofa'i o lea galuega na faatupeina mai lea e le Faletupe o le Lalolagi po o le World Bank ma le Faalapotopotoga o Fesoasoani o Atinae Tau Faatoaga a le Lalolagi, le IFAD, ma le 25% o le faatupeina lea e le tatou Malo. Na momoli ai le agaga faafetai tele o le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Palemia, le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi. Ma na ia faailoa o le fale teu oloa lenei, o se laasaga taua tele i le uunaia lea o atinae tau faatoaga i totonu o le atunuu, aemaise ai o le silasila mamao o le tatou Malo i nisi o auala e siitia maualuga ai ni avanoa e mafai ai ona auina atu a tatou oloa tau faatoaga mo maketi i atunuu i fafo. Faailoa e le Afioga i le Palemia o le faamoemoe atoa o lenei fale teu oloa ina ia lava ai meaai taumafa i totonu o le atunuu, uunaia le soifua maloloina lelei o tatou tagatanuu, siitia ai le tupe maua mo le tausiga o aiga, siitia a tatou oloa tau faatoaga auina atu mo maketi i fafo, ma faatiitia faalagolago i oloa auina mai fafo, ma faatupulaia pisinisi eseese, ma faateleina galuega mo tatou fanau. O lenei fale teu oloa fou o lo o fausiaina faapitoa mo le teuina ma tapenaina ia tatou oloa tuuaisa po o le frozen product ina ia mafai ona mulimulitaia i Tulafono ma aiaiga a fale teu oloa fefaatauaiga faava-o-Malo po o le International Export Standards e moomia ai potu malulu lelei, talafeagai ma malupuipuia po o le food safety mo le tapenaina o oloa tuuaisa. Ma e i ai foi le faamoemoe ina ia faatupulaia le numera o tatou ave oloa po o tatou exporters o lo o faatinoina nei auaunaga o le tapenaina ma le auina atu o oloa tuuaisa mo maketi i fafo. O a tatou oloa felesi po o fresh produce o lo o faaauau pea ona o latou faaaogaina le tatou fale teu oloa tuai o lo o i ai le taimi lenei ona e talafeagai lelei ma le aiaiga e tapenaina ai oloa felesi, fresh export standards, e auina atu mo maketi i fafo.